Whakalawhalahi atu hane he tōtola tau walatala te tupu ke lata e mwe awhiawhi nei. Whakamua ua e matangi a wha ne kua manaki ai ke lauia e motu ki he o kio ki whahitapu e kua mole, kai nā kai whakamoli e tau le kua ia. Ko e tau a wha nei ko a wha ko Viki mō wasi weweheanga taha e halaua a tau malolo, kai lole hifoni he tata mai ki he motu. Ko e tupo la he aho tuloto he whahitapu kua mole ne maua ai e whakailoanga mai he ofisa fuafua matangi he motu, ko e taha e a wha ne whahingoa ko Viki, ko a manaki ai ke tū tata mai ki he motu, ke he tahi se au mo e 5 kilomita ke whahi uta, toke lau ki uta, he tuloto pō he pō whalaile. Ko e awhiawhi aho tuloto ne whakapuloa ai e hātakianga lanu moana mo e pā ai e tau aonga he aho whalaile. Ko e tau hātakianga nei ke mautali e motu ke lata mo e a whānei ko Viki. Pese ni he lole me masihifo e a whānei ko Viki he awhiawhi aho whalaile, kai whiwhili ni he ko misi ke lata mo e tau le kua tupu whakaofo. Ke mātutaki e tau hātakianga lanu moana he awhiawhi whalaile, hā kua taha fōki a whā, ko whahingoa ko wasi, weweheanga taha e hāna malolo, ko amanaki ke lauia e fōki a niwe. Amanaki ai ke tū tata mai e a whāne ko wasi ki niwe ke he 5 kilomita ke whahi uta, toke lau ki uta, he pungi a Hotapu. Kai lole hifo ni e a whāne ko wasi mo nā kai lauia e motu. Ko a whā ke whaakia nei ne kua manaki ai ke lauia a niwe, tali mai he kamata e tau mga hala tua whā. Ko a whā whakamua, ko a whā ko Sāroi, weweheanga ua e malolo, ne tata mai ki niwe, he tolu seu tolu mfulumaua kilomita ke whā he lalo, tonga ki lalo, he aho tolu mfulumataha he mahina te Samo. Pia fōki e a whā ko Tino, weweheanga ua e hāna malolo, ne tata mai ki niwe ke he 5 ua fulumatolu kilomita ke whā he tonga ki lalo ha niwe he aho hong fulumavalu, he mahina ha Ianuali. Lahi e malona he tau halatahi mo e wāfo ha koe a whānei ko Tino. Lauia ai e tau whakalele ne whamahani ke lele mai ki he motu ke he tau aho whalaile whahitapu e kua moli, ha koe tau matangi a wha ia ko Viki mō wasi. Pese ni ko lauia e tau whakalele nei kai whiawhia e tau tangata whenonga vēwa mai ki he motu, ha kua whai aho kua lalafi atu ki he tau kioki halau tolu. Whai pāsese whoki ni ne lauia tunga e tau whanau whakaako ke tau aonga pulotu he motu nā ko Nisilani, kua manaki ke kamata lau tola tau wahanga he mataulu he whahitapu nei. Langa tau mena kua lauia ki he whenonga hāma he aho whalaire, koe ka kano, kua kamata whitaha nā aonga, koe aho whakamua ini awhi. Siko mitake ana hau katoa i he aho whaiumu, whanau i he aonga ini awhi. Ka kua tōtua pihia te e aho whakamua he hāna aonga, suko whinatu i aho ni. Manatu whakamatua, whakala whakakeia, ko ia ne whinatu ke whakahaka, si manatu ke manako ke iloa i tau whakahoraanga i tau whiaonga ha koe wahenga kehe i ka hako whinatu i ki ai. Mātutaki atu a BCN News ke he kautaha i New Zealand, he pungipungi he aho nei ke iloa ai halau tolu a tau walatala, hanga uia ke he tau whakalele nei mo i pehe halau tolu a tali. Ko e whakalele NZ fitu waluwha ne hake mai o kalana ki niwe ke he aho whaiumu kua nākai whakahoko ha koe a whāgo Viki. Kua manaki ai lau tolu ke whakatoka mai e whakalele he aho i neawhi kai kua nākai whakahoko fuki ha koe taha whāfou ko wasi. Ko e whakalele maupa waki ke whakatoka mai o kalana ki niwe he māma he aho nei, kua mau ni tunga whamahani kai kua whakaonga ai e whakalele lahi ha ne whakahingoa koe A321 Neo. Ke mai ki ai ke on haki mai foki a lau tolu e tau pāsese ne nā kai honghoko mai he hawhleile whaitau puka mole mo e lalafi ki ai a lau tolu ne mau ke on haki mai he māma he aho nei. Whalu he tau pāsese ne nā kai mai ke hoko mai he aho whleile to on haki mai he aho whleile he whaitau pu nei. Ko e wakalele nei mai ke lau ai ueseo mai whangu fulma wha e tau pāsese. Taha e matakau mai he motu nā ko Amelika ne kua hoko mai ai ke whakamaupopo e tau ngahua ke tūtaki e kawe manatua he motu hoko mai ai alaua he whahitapu e kua mole. Pihia he talahau mai he matakau Telecom Niue. Pehe mai e ngutu wangahau ha Telecom Niue ko Roy Lipavihi kua kamata ngahua lau tolu he whahitapu kua mole ke tūtaki mo e whakatoka e tau kawe nei ha kua hoko mai e tau koloa ke whakatonga kua mole. Kisia leo he laula he motu kua whita e kawe nei he hoko mai ki he motu.
Ko e hai ai ua e mtakau ni hoko mai Amerika. Ko e mtakau subcom, ko e ngahua lau tolu ko e whakataatoa e tūtaki e kawe mo e whakataatoa tō koloa he kaina ne toka i e koloa fōni. Ko e ngahua lau tolu, ko a laulahi ko a osi mo e uta foki ke he tō fōwhanga matangi he ha koe uha, ha koe manaka lau tolu ke tūtaki e kawe ni. Ka e onono ki ai, mauhungai e whahaloanga mo e ai whai whaleleweanga kwa lango ki he ngahua ke he mahoni. Kua manaki ai e matakau nei ki ngahua ai ki he ua e tau whahitapu ke he motu. Pe he mai a Telecom Niue, ko e mauangai ni e tau mngaho fofua a lau tolu ke kamata whakangahua e tau malolofo nei ki he kawe manatua, kua manaki ai ke whakangahua he mahina hayuni he tau nei. Taha e whanoanga kua manaki ai ke whakahoko he whahitapu nei hangawia ke he tau whakatokaanga ngahua, ke whakaonga whamitaki e tau tufunga ne kua putoia ai ke tau walatahi a Niue, whahinga whapalaingi ai koe Exclusive Economic Zone. Ko e whanoanga nei kua manaki ai ke whakatutala ai tau tangata osi, kua whai talahawanga ke he tau whangamena pehi nei. Ko e taha nei he tau whakatokaanga kau whakalataha ki ai e whakatuwhono mo e taha matakau ko Tofia Niue mo e halau tōlua whakaholoanga ne whahingoa ai koe Niue Ocean Wide, po ke now. Ko anono ai ke whakatuku po ke hanga whahanga mitaki e hatu tōru a tau po ke tahi po ke Tofia ha Niue, ue sau Noroko Mao tai maila raha, inga sia e Tofia mo e tolonga tau tangata ni mo halau tōru tau whakaonga he Tofia. Hai ai e tau wala he Tofia hatu tōru e moana hatu tōru ko Niue, ne mahuinga ni ke tau tangata ne kaonga tau posi, hai e tau wala ne kaonga he tau waka, pia whuki ne uru ne kaonga he tau tangata osi, ki o watu ke takawhanga. Pia whuki ni he Tofia tau tōru e tau tonga ne o mai ke hatu tōru a motu, tau tonga tau mai e tau koloa, pia whuki ni tau tonga he tau tulisi. Pia whuki tau iota. Toko longa e tau whakaongaanga, so koe puhala nei ke whakahang mitaki, ke ua whe la tau, po ke whe kovi kawiaki, ha koe moana, koe puke lahi ia ai whai ke sianga tau tōru ke hawhi tau tapokopoko. So koe puhala nei ke langmatai e holo ki mua hatu tōru e tau ngahua ke lata mai moana hatu tōru ke motu koe Niue. Pia whoki ke tūmau e ta monuina, ne maua mai hatu tōru he hatu tōru a koloa e he tahi. Pehe e uluwhakatonu lahi he pataanga whāhinga hua, tau koloa he tufungasia koe pulotu ko Dr. Josie Tamate, kua amanaki whoke alo tōru ke whakailoa e tau hokotaki kua tālanga pauaki, mo e tau whakasino kua kisia ai ke he tau hokotaki nei. Tau matanga hua, mo e tau pakaroanga ne he Marine Spatial Planning, koe nakai muka ha koe ono e whakatuwhono ke hawhe tau puhala kua ke whakahanga mitaki e tau puhala ke whakaonga e hatu tōru a tau koloa he tahi. Pia whoki ni mo e tau puhala kua manaku ke whakatolo maki ki mua e tau ngā hua ke lata mea tau tōra motu ke moa e ta monuina. Koe mana ke mua aki, koe tau puhala ke leweki, mo i pui hatu tōra tau koloa he tahi. Pia whoki ni mo i hala tōra tau whakaongaanga. Si paru koe uibehe muka tālanga noni, koe tau tangata osiki ne o ke tahi kai. Ki sia tau tōru kaha he hatu tōra a tau ngahua, koe hai e tau tangata keke, hai e lau tōru e tau tangata ne wate tau waka. Pia whoki ni lau tōru e tau tangata he wate tau posi. Pia whoki ni tau tangata ewa ne mai lau tōru atu ke uku. Pia whoki ni he tau walata he tau tōru. Si wha muatu tau maanga, wha onono tau maanga pehe hai e lau tōru e tau whakatawhono, boke tau
tau hala tolu te whakaholoanga ni kua nakai mai ke whorua tau mana nei ke lata. Tahe mana te tolu ne lahi maha ke motu e mga hau ka hie kaloama. Si ka hie kaloama ka tau tulisi se tau tangata vēwane mai ke te tolu motu kua nakai mai ke la tau ke watu ke tau whoru malakawi he hatu tolu tau tahi hakoe tau puipuianga he maanga ke lata mai tau kaloama. Hai e whoru mōna kua ono ki ai koe mama whalahini ka ke pehe ke ai a whangi e tau matakawi nei ke lata mai tau tangata watu ke kōkō pui tau tangata wāpa ke kesekese hakoe tau peheanga he tau tau mamatua ke nakai mai ke kōkō pui watu ki ai ke tau ngahu hikaloama. Pea lau tolu kua whitāni he whai whakatutalaanga mo i whalo tau tangata ke he tau whakaholoanga fōu nei ka e manako ngaia a lau tolu ke langona he tau manatu mai a lau tolu kua manako ke whakatutala ke he tau whakaholoanga ke lata ia mo i tau koloa tufungasia ke he tau walatahi haniwe. Si pia tau tolu tau walatala tutupu ke lata e mo i awhiawhi ngufua nei. Kia munu ne pōna no wha.